Pini Thangthang niphai 10 arni number 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Police Station keparlo Longchap Nokbe Teron arong arat atum Deithor Alangroi Parai adolong kave pen ajok kacheleng kesung kephonang. Longchap Nokbe Teron arong arat atum labangso achek adolong ningkan 5 anlo kedon puta ningjepon rinti. Lasi non anke Deithor Alangroi Parai chek adolong kedon raklap anlo pusi pherangke athengno nangchethandun. Lasi local MAC, KAAC Forest Board Chairman Richard Tokbi aphan nangrapvektha pusi kachiningripon. Lapen ke lapu nelitum labangso adolong le kavelo pulote lang kethe ahut ke kasiksak thetan khangjang anlo puta ningjepon rinti. Lapen osomar school kedun keso ke-un-e sitame laso adolong le teroi ponpe pulote athai avelo puta ningjepon. Lasi non MAC election aphrang phrang labangso adolong nangselampi asonte mesenji pusi Longchap Nokbe Teron arong arat atum pen chiningripon padikrim. Lapen ke jongsi labangso adolong nangselampi pulote non kevangji MAC kilikji ahut ke nangcherap chetodunpo pusi Longchap Nokbe Teron arong arat atum pen ningjepon rinti. Kohora pen Resa Ingti, TK News. Nokbe Teron asopo lo neli, arong ta Nokbe arong lo, Nokbe Kangbura arong lo. Nelitum laso adolong kave pen ajoinesi school kedun atum, anong-ve girja kedun, keso ke-un-e, laso kave adolong keheno pen ajoksi nelitum nahok le dam sita kasiksak dokok lo. Lasi la langthe langpleng kutei angton anta nelitum kedamji aphan kasiksak dokok lo. Ajo girja kedun punoi, ajat punon. Ke la non school kekhulipo, lata kedamji atum aphan atovar avelo. Anke langthe uhu son son sita nelitum arong nathu ke hapu asan chom anke doprong lo. La don 20 arong amonit ke laso adolong helo. Te labangso adolong ke arta ko-an bak ningkan an bak dolo? La ningkan 5 lo, ningkan nelitum 5 ne, ningkan 6 ne dolo, nelitum teroi bom. Sita aphrang phrang pen ta methang si rong pen cherappo, lapusi chikim bom he. Chikim bom. Le non abang ke neli abang ke la MAC atum pen ma MDC atum pen lahi chiningri nangraptha pusi neli chiningridunlo jo. Tangte labangso adolong pen kopine kachingkoi rong asor chingkoi lapuson ta dolo ma? Lason ta dolo. Dolo. Cycle pen kejang to. Ai, ya tongke chinepo, bai vanpo, jang krai krui. Lason dolo. Te labangso adolong aphuthak kopine local MAC atum nangkerap dolo ma? Ave. Aphrang pen ta avelang. Raprelang. Rapre. Ave. Lasi nelitum non abang ke rong ta kachelat siksak lo. Lasi chiningridunlo la MDC atum along pen ta, ako la kethe keding atum along pen sita. La election aphrang phrang nangrap asonte puja si. Election aphrang aphrang abang ke nangpivek nangpo. Puja lo. Ajongsi nangpi thekthe pulote nelitum ta lapu anat ke nelitum la don 20 electoral kedo atum an abang ke nelitum ta kepidunji aphan katora dokok. Katora dokok. Belek aphansi nanglitum langthurong. Langthurongpo. Langthurongpo. Jongsi nangpi laso adolong nangpi pen patang dali pute puthot la alangliphansi kacherapdunji aphan nanglitum puthot chetodun thupo puja. Lapu jalo, chetodun thupo. La laso adolong jong pensi nelitum kedam kevang pen jongsi nangrap, ako nangpi nangkim pute nelitum la erong abang ke don 20 atum an abang ke nelitum lapu la non Richard Tokbi alongsi nelitum cherapdun thupo. Pulo alam. Kedamtang ningkan song kha. Kedamtang la election ahut ta nanglitum la akehai Richard Tokbi aphansi vote kejok-iklo ma tangte? Kejok-iklo, aphrang phrang pen ta nelitum hangbomlo, nangpipe. Lake nelitum kedam kevang kasiksak susu kali. Ni school kedun atum anta kasiksak lo, keso ke-un-e girja kedun. La lang le kethelo te nelitum hapu parai si doprong un velo. Bujar, dukan daro kedam. Borpung kedo arat atum an edon pen tangka pharo phli chirungsi tovar kacheselam pon. Monit kedo adim aklong pulote tovar kave tovar kememe ta isi kepaphinai angthek pule pudam sita hengnone. Lasonthotsi Borpung kedo arat atum Damparset pu arleng kangchengvak ajok gari kedam an ta phere meme, ajok bike anta damno, lasi Borpung kedo arat atum rong isi chingvaisi edon pen pharo phli chirungsi Damparset arleng kepangdaiji aphan kachesemarji alam asai dengpon. Lasi nelitum Borpung kedo arat ko-ansi tovar keme kehingno kedam kevang sungma joima ke Team Karbi Anglong keja abang CEM Doctor Tuliram Ronghang Borpung kevang ahut thektekang longlo. Lasi nelitum Borpung kedo arat aphan nangmathara tovar keme kehingno thektik along nangsemar pipontha pusi Borpung kedo arat atum chiningripon. Lapen local MAC Pobitro Rongpi ta nelitum kedam kevang kesung along adim nanglangra nangrapduntha pusi Borpung kedo arat atum chiningripon. Chokihola pen Philip Tisso, report TK News. Biren Terang hem Barithe Arnam mate chojun karkli pon. Lakha 17 Nomati constituency keparlo Jonghar Terang arong jasemet pen Biren Terang hem niphai sirkep pen kep arni an hem angkar kemesen nangji pu matha apotsi Barithe Arnam mate chojun karkli pon. Lapen ili Karbi atum ke choarkli chophejo nang lapen chojun karkli pon along hong sitame jonpi avophong sitame angbong avophong pusi than pon. Bomut bokanta mesen pusi than pon. Bangso chojun karkli pon along bang 13 amuluk si than pon. Lapen ke ex CEM Ashok Teron sitame chetongdun pen kecho kejun along kachetongdunsi ingsamjin pen chojun karkli pachun pon. Howraghat pen Rongbamon Rongphar, report TK News. Lakha 10 Howraghat constituency along Howraghat Rajiv Bhavan asai hem along Congress aei atum patumi majoining amei kepado pon. Bangso amei along Howraghat Mandal President Deuri Lekthe pensi mei chari pon. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen kachetongdun ex CEM Khorsing Ingti, General Secretary Sanjeev Teron, Rajen Bora, VP KADCC Larbin Teronpi, Rongbong Terang lapen ongdung kethe keding atum chetongdunsi mei along chingvai chingsai pon. Lapen BJP aparty along pen che-osi Congress aparty along bang 500 amuluk atum chepa-okdun. Lapen non kevangji MAC kilik sitame Congress si haiponvekpo pusi General Secretary Sanjeev Teron ahin pen pherangke karju ahut nangpachinidun. Howraghat pen Longbamon Rongphar, TK News. Pini nelitum ladak Howraghat MAC constituency angkang, ante pini dak Howraghat Mandal under pini nelitum dak mass joining program bidi pon. Mass joining program bidi prai 64 family BJP pen yang chepa-okdun lo. Nangli Noyon Brahma netritwo pen. Nelitum ta Jila Congress pen alangphan welcome iklo, Congress families along nangkejoin dunpo. Lasi pini, ani pini nangdamlo je alangtum pen lamthe kelong pon lalo je pini itum ko-an aning keduk, pini laso sorkar pen aning duk alam pen chethanlo, isung keboi alam chethanlo. Pini alangli along Noyon Brahma netritwo along pini penang an kedukdet arat atum sita BJP aphan chepadukdun arat sita pini pini chepa-okdunlo. Alangtum achingjilo pini. Jongsi la ningkan pho ke nelitum ke kithi kereng asonsi nelitum ke kemanlo. Non ningkan pho jongsi BJP vangte angton si pachilappo. Chilappo si ningje ponlo. Lasi kevangji arni abangke la-an sose ahomosti tin sita kaprek kaprek party pen Congress along nangkejoining atum do-ikji latum theklongji. Athe pini prai Karbi Anglong arat atum chini ringtilo. Pini angkangpi ta chini ringtilo je laso sorkar ke kechobai pen bahira ajat ta kali. Monit aphan kelangrem, corruption, kethenei kethenei ke laso sorkar along pini kethekdak. Pini angkangpi ta nangtum theklonglo, national news media along ta nangtum theklonglo. Pini BJP atum MLA atum mate obostha rong longle. Pini UP ason san thek langdam ikma. Pini Punjab ason langdam ikma. Pini inut Prime Minister Narendra Modi kehai alangli aprogram an jongsi cancel nangset lote UP along ason son pote pini langdam ikma, pini itum Karbi Anglong ipi loma. Si monit atum non munthi ringtilo je Congress nangchirui nangpo. Congress vang nangpo aphrang ason. Prai monit atum non munthi ringtilo. Lasi non council election abangke itum Congress government abangke dak keform itum khatanglo. Kevangji arni itum langdam ikbom moi. Te monit atum koson Congress nangkejoin itum theklong ik.